bwrwi khai chwngno kisa kisa khai kwlang thango ta bwrwi khai khe phano borok kulukya wng thango mui rok. Hwnkhe bok simi rok kwlangwi chalai ulo khai mui kulukya hinwi sao. Ulo khai o twi mangso rok dino hwnkhe bo tei maya wng thango ki kun pha se maya bwra bwtwi simi se alu rok kun pha maya. Amse phatwi rok sao. Norok mui rok maliya din cha si do baino sao. Bwswk koi din wngkha, sal bwswk? 2 bosor wngkha. Koi bosor wngkha sade? Nwng je khaijak phuru ni simi sari kusu balok kha. 2 bosor. Je nwng wngkha simi. এটা তোমাদের ওয়ার্ডেনকে জানিয়েছো? Nwng warden saka? Saka. Hwnkhe bo class rok nokni obo hai khe talangwi cha? Class 10 rok. Class 10 rok. তুমি কোন ক্লাসে? Class 9. 9. তোমার কি মারধর করে? Bo kubur ragging rok khaio. Ragging khaio. Ragging khaio, ragging khaio bo. Tini bo te bai masa chwngno se hino ke bo se bai chwng samya chwng kunu chaya se kwrwi chwngno tam bagwi kula na. Kun phani chaya kwrwi chwngno. Ma'am bo nokhor di hino, ang mama kaisa chaya ni hwnwi. Ang mama ni kun chaya hino, kun pha chaya hiya bo. Ate simi di sabo. Iko bo kap tongkha kisa bono chai khai di simi di sabo amse aro ate rogwi sabo mairok singwi sabo bini mairok singwi sabo rogwi sabo amse aro ma'am rok ate sabo hujai ni nokhorna kheno o thani sabo. Bo ma'am abo? Joyonti Chaudhary. Hwnkhe class 10 ni student rok khe abo chini Tiprasa rok de na borokni borok bo tongo? Debbarma simi no Chaudhary jarok kwrwi. Khorok bwswk, khorok bwswk rok no hai khlai? Tongo kwbangma no. আমি আইতে পারছি না, লাইনও একটু ভেজাল হয়েছে, আমারও দোকানে একটু কাজ করছে, আইতে পারছি না। ট্রেনে মামা আইছে, ওটা আয়া তারা এনে গেছে, এনে বলে কিছু ইয়ে হয়ে গেছে আর কি, মানে খাওয়া দাওয়া কম খাইতো, খাওয়া দাওয়া কম খায়, এবারে খাওয়া দাওয়া বেশি অনেকদিন ছিল না। এবার তাছাড়া জিজ্ঞাসা আর কি, কি তো হয়েছে, ওদের ট্রেনে সে আমার খাওয়ান টাওয়ান দেয় না, এরা মামার কইছে আর কি, খাওয়ান টাওয়ান কম দেয়, আমরা শাস্তি দেয় 10 ক্লাসে, সবলে তরকারি দেয় না, কোন সময় তরকারি নাই, কোন সময় ভাতও নাই, এরকম শাস্তি আর কি। এবার বেচারা হে মামার কই দিছে, হের মামারে হে ম্যাডামে কইছে, ম্যাডামে কইছে পরে কিতাবলে ইংলিশ ইংলিশ কই দিছে, বহাবলা দিছে। কুইতে ইংলিশ, ইংলিশ লইছে। Bonini boroni haywi English wngkor rok sawi biyang biyang ni borok twi kutuk rio ahai rai hinko. Hwnkhe ani bwsa ek sapta mai mwchaya wng tongma ani bwkha dukhu nangnai bwle bo kaisa teacher. Bono se chwng asai kwlang thamani. Hwnkhe bo chwngno sana nang bwle chwngno ri chwngno sari ta. Norok tangwi hai wngko guardian hayawi norok tangwi buino roho norok hai miya re amtwi bo chwngno sana nango. Hwnkhe bo saya ani bwsa 3 sapta ang tini 8ta o hayo, 9:30ta o aro sok paikha. Hwnkhe bo bo saya, bo sakai bujaknai. Bujaknai hinwi bono waring rijak wngwi bo kunu sarakya. Hwnkhe bo ano bo saya, bumano bo saya. Bongni kaisa dol rok si sao, bo ek sapta mai mwchaya. Hwnkhe ang swngkha, "Ma nwng tangwi mai chaya?" Hwnkhe bo sao, "Ma'am nokhor thani hin sao, ang te tongliya, ang te soi maliya ma, ang se kosto kai," hin sao. Gari ma tangwi nono porina bagwi se chwng kaisa hostel o chwng gorib wngwi chwng riphaimani, ha? Chwng kai bo chini ani bwsai bo bebsa khaijajao, ang bo handloom o kam khaijao. Hwnkhe ang bwsano chukya wngwi se ang hostel o riphaimani. Hwnkhe tangwi bo ani bwsano mai chariya, ahai rai bo atwi nokhor thani hinba somoy ani bwsa nokni nokhor thang phuru bo ang bo ani bwsa maya phuru bo ano tikhlai rino. Tikhlai rino bo oinai de gosino. Ta ani bwsa je kunu wng thakai, ang borok manani ani bwsano. Bo tangwi twi khai kaisa teacher twtwi. Bono ni kaisa chwng daito khai ri kwlangjak bwle. Tangwi bo chwngno twi khai. O teacher ni mung tamo? Teacher ni mung hinkhai ko Joyonti Chaudhary. Joyonti Chaudhary na? Bo tangwi twi khai bo haiban chwngno sao. Ani bwsa swkango bo 1 bosor wngkha. Bo sapai khai phuru yak thupu hor nangkha. Yasi tinta khamkha. Teisa yakung bo thupu ka bo mai khochai chai maliya. Haiphano bo chwngno report diya. Chwngno wngkha siri bo gate man se nongni bwsa na phaidi. Nong bwsa osubida wng tongkha. Hwnkhe chwng kora chwng wngkha simnani chwng hor 7ta o tamkha haino ba chwng hai maya. Hwnkhe bo sao jesa kaino haidi ani bwsa kosto wng tongkha hin sao. Ma ang khochai si maliya, mai chai maliya hin sao. Hwnkhe ang haikha. Hor 8ta o sokpaikha oro. Hwnkhe haikha. Amo se bo chwngno sao, kok sana rwngya, display chara sao, hini sai tongo. Hwnkhe chini tamo chaya, bo chwng chaya, chwngno lekha pora kwrwi. Bo chwngno bujokna rwngmani, rwngna nangmani. mo hai atwi ya kho, ang bo nongno somoi kwrwi sai maliya, abtwi kok sari ta. Bo 10 bar call khai bo se ekbar phano receive khaiya. Didimoni. O teacher. Teacher ekbar phano khaiya, hwnkhe ang bwsa, bwsa se dukhu man tong, hwnkhe ang bwsai joliwi hinkha. Ang to kunu saya. Hwnkhe hai phano ang bo hostel o ang 3 din thuka. Class 10 do mai borok simi no borok bago, borok bagwi borok bongni room o mai dabono twlang thango, ang bo ekbar nukha, hai phano ang ani bwsa ta sari hinwi ang saya, jo kunu ani bwsano ang sai sao, ma bui jesa phano khaito, ta khaidi nwng porina se nangani nwng kuchugo kanani chwng lekha pora wng koni gwnwi hwnkhe ani bwsa sao ma. Bui ano hinmani gwnwi, ang bereno kobor wng thango, ang pora se maya wng thango. Ani bwsa bag khayo taklai, aswk dini bag khaya. Ani bwsa chintani gwnwi bag khayo pora o. Aswk dini bo ano aswk hiya ani bwsa. Ani bwsani tomung ang sayo no, ani bwsa chaya hwnkhe ano sade. Ang ani bwsano phwrwngnai, bujoknai. Tangwi ani bwsano ek sapta mai mwchaya tong. Chwng khai nogo kaham kaham chai tongo. Ani bwsa kaham mwcha mwchaya ang saide manba. Ang tak tini haiwi je sai mano. Aswk pori bwlai ma ani bwsa kwlai tongo. Hwnkhe ang nogo thaka. Ang 12ta o. Ang oroni nokhor thango, nokhorwi gari botokno ang kap thango. Hwnkhe ang ani bwsaino industry o sogwi kaino ani bwsai bo wak phal tongo, mumiko bebsa khai tongo, dukan ni tongo. Hwnkhe ano nogo tungwi di, hwnkhe ang dukan pato ta ani bwsaino ang sanani odhikar ya. Lama o saka ani bwsa se mwtwi mwtwi wng tongo, hospital o tongo. Hwnkhe hai phano chuti riya, ma'am kwrwi wngjakha. Hwnkhe o nwng tang hwnkhe phone khaiya. Ani phone o balance paijak. Ang buini bai mano khailiya, ang hai phano ani bwkha sogwi thango. Bwsa bai mwchayani gwnwi. Ani hai se ang tension wng tongo. Nini cherani mung tamo? Airusi, Airusi Debbarma. Hwnkhe nong parani mung khai? Sotro Poribar. Sotro Poribar. Abo biyang side o kwlai? Sotro Poribar industry side. Bo block? Simna, Hejamara block. Hejamara block. Bwswk bosor wngkha nini bwsano tongthai? Ani bwsano oro tonima 4 bosor wngkha. Kuno agi o class 6 ni simi ri phaima kuno osubidar kwrwi. Tao 2 bosor ni simi wngkha o Joyoti ma'am hai phuru ni problem. Ani simi ya sara duniya o hostel o tongnai. Class 6 ni simi 9 jora joto chhatro no, joto cherai rok no problem wngjak. Hai phano ang saka, ang hai kaino ang bo bwchaui sanani do, ang joto guardian no saka, request khaika ang. Eko sadi nini bwsa bo problem, ani bwsa bo problem, haidi chwng kaisa sompati no nahawi chwng salaiwi, chwng meeting khaiwi chwng wngkha wano hin saka. Hai phano joto borok kirijago, ang sai rikha, nwng bo sai rikha, wngkha otwi hin sabo, ani bwsa manjaknai, bujaknai, hinkhe waisa ani bwsajwk bo saka, ma nwng ta sadi, saka bujagano hin sabo, borok bujakna bangse kirijak tongo. Hwnkhe borok to nogo to wngkok khai tonijaknai rok. Jesa borok jesa kwrwi phano, watan chanai phano, tangni bwsano jotono no yak mochom khariwi kuchugo tisana muchungo. Bongno simi no buma bupha to poririna riniya ble. Chwngbo salo wngkok ajiwi no salo secha tuwi bwsano poririnani wngkokna bagwi chwngbo abono bagwi no chwng hostel o riphaio. Chwng buya hai rang gwnang hinkhe chwng basa bara tong mankha mo. Chwng kisa ni gwnwi se chwng oro class 10 rokni, class 10 student rok hwnkhe bongno khlaio mai rok pariya na. Bo kai discipline chara rok hinbo bongno je kunu khaikha ba bo tini bo ang to 8ta o hayo nuk phaikha do ang sai khwnari wano kaisa filter bukhuk paimani amo se joto satro no bujakha, joto satro no bujakha hwnkhe sao ma. Khoroksani bagwi se chwng bujago. Joto borokno no buo, tangwi bunani, o wngkha hostel o tatwi bunani, ragging khainani kunu odhikar kwrwi. Chwngbo sai mano lekha pora kwrwi phano, bunani, tongnani kunu odhikar kwrwi. Tangwi ani bwsano bo sadharon no nokni nokhor thani hinkana, hostel ni nokhor thani hinkana. Bo naisik si maliya bo ani bwsajwkno, Joyoti ma'am. Ate hinwi sao ani bwsajwk. Tabuk norok tamo nai? Tamo justice nai? Chwng bono jesa khaino sasti naio, ani bwsano, niko, sapta kaisa mai chariya tongphani. Sabono sasti nai? Joyoti ma'am no jotono no, o je class 10 je bono sasti rinai rokno, ang jotono no bono naio. Tei Joyoti madam bai class 10 ni student rok khe borok le juk de, borok milijak da? Borok juk ta, bo meeting khaijak wngwi no, bo khaijak wngwi no, bo meeting wng bwle. Bini meeting khaijak wngwi no bo cherai rok twi khaio, bo ragging khaidi, hai khaidi hinwi no bo twi wngo. Kunu dino twi wngya cherai rok. Nini sajwk ki class 9 o pori tongo na? Ang sajwk. Chwng ta bo ki class 9 no kao. Bono tamni obo hai khe sasti rima kwlai khe, bo ki kaham student hai rok kini je bono wngko sasti rima kwlai khe. Problem khaima kwrwi. Ang bo sai mano ani buma wngwi kuno problem kwrwi. Bo ano saka, bo joto borok no saka, bong dol rok bo tongo. Chwng kuno problem khaya, bo chwngno wngkha nuhun phuru tei wngkha khai phuru wngkha bo hin bo Jayanti ma'am. Abono tabuk norok justice naio ta na? Chwng borok chwng jesa khai no naio. Hwnkhe a master tabuk bo jaga o? Master iko hostel bisingo na. Cherai rok bo ta kha haiya, kirijak laiya. Norok phaimani yagulo a master bai kok rwma saka na bo? Saka, saka bo sao, nongni norok tamo nainai hin sao. Norokni haiye, norokni himot sara hai kok sao, ahai irai sao hin sao bo. Norok tamo wng, ahai nongni bwsani saya, amo saya. Tamo kuno si saya, bo chwngno mangsi dus rio. Wngkha.